No yog nyob ze zos Khej Me na, zos Khej Me nyob puag qhov puag tim no. Cov dawb dawb puag tim ces yog zos Khej Me na, ua kom ze seb puas pom. Pom tsis zoo. Pom zoo nkauj kawg na, teb chaws Thaib no mas lawv tseem muaj hav zoov hav tsuag li no na. Nyob Nplog teb ces tej no ces du lug, tab sis teb chaws Thaib no ces lawv tsis pub ntov zoov ces nws tseem muaj hav zoov li no na. Ces yog tib neeg yuav mus, lawv tsis pub ua teb xij, lawv tej av xwb na, ces tej av no ces yog av Thaib li los yog, ces Thaib tseg tseem muaj hav zoov xwb yam li tej no. Tej no ces lawv muab ua teb tag os, lawv ua teb tau peb xyoos no ces nws thiaj ua hav xiv yeem no. Tab sis cov qhov tiaj tiaj tim no lawv tsis pub ua teb ces tshuav nroj tsuag, toj roob qhov pem nroj tsuag kawg na. Zoo nkauj thiab kho siab tshaj plaws lawm. Haib tshaj li na. Cov hauv no lawv kho siab. Haib tshaj li. Ub, tshiab neeg tiag li os Zeb. Ces hauv tuaj txaus ntshai tshaj.